komið sæl og verið velkomin í Flash TV. Við erum komin hérna í Flash í party. Það var met umsókn þetta kvöldið og við ætlum að henda okkur núna niður í bæ og fara svo á kofa Tómasa frænda og taka þar meiri Miller og Pringles. Allt saman boðið Miller, Pringles og Æstimo. Þú fá flass í partíið þitt með fullt fang af glaðning frá Miller og Pringles. Eðalvagn frá Æslimó sem sér svo að skutla hópnum á skemmtistað í bænum. Skelltu þér þá inn á flass.is og skráðu þitt fyrirhugaða partí í potti.